Забудутся ссоры, отъезды писем. Мы умрем, и останется тоска людей по еле чувствуемому следу какой-то волны, ушедшей из их снов, из их слуха, из их усталости. А рядом приход и уход, замечающих перья и когти, знающих гвозди, крюки и столбы, не боящихся видеть друг друга. Рожь. Та же самая рожь. Солнце во ржи, словно сон, как волости в гриве. Зачем тебе, почти несуществующему, искать другого, праха не имеющего? Ҫунсас паратчӗ ялан сӑвӑра, халь шӑпланать пек вара. Adormea țara, fiind motivul întunericului de dincolo de masă și de dragul său liniște zămislind, dăruind fără a ști unde și cui și de ce. 当没有任何人爱我们时，我们开始爱我们的母亲。 Ведал о невозвращении в этот очаг. Отзвенело давно безымянности общее пространство. И выявлялась полевая проста русалочка. Россия ҫӗрӗн канӑҫсӑр тӗрленӗ. Ахаль-им Аслӑ Петӗрӗн алли карап чухланӑ, хуласем ҫӗкленӗ. Başındaki örtüsünü çıkarmadan ölüyor annem. Hayatımda ilk ve son ağlayışım bu. Артист вӑл куҫаруҫӑ пек. Пин тӗрлӗ ҫыннӑн кӑмӑлне кӗртет вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех хӑй сӑн-питне, ӳтне, чунне.